Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou. Mahana 24 nō ʻAtopa. Tā tātou tumu parau nō teie hepetoma tā tātou i ʻite mai, maoti hoʻi, te mau ʻōroʻa, te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te aroha o te Atua i te mau taime atoʻa. ʻOia mau i tō tātou tiʻaraʻa mai i te poʻipoʻi, ʻua faʻahaʻamanaʻo te Atua ia tātou ē, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te Atua ia tātou ē, tō tātou ora, tei roto i tōna rima. ʻIa ora na maitaʻi te vāhi tei reira ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai, ʻia maitaʻi roa. E ʻia vai mai te aroha o te Atua i niʻa ia tātou. Nō reira, i te poʻipoʻi, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi atoʻa ra i te ʻorometua Noho, i te ʻāfaʻiraʻa mai i te mau mahana, i te mahana maitaʻi nō ʻō mai i te mau tuhaʻa nō Tuamotu mā. ʻIa ora na te ʻorometua Noho. ʻIa maitaʻi roa, maitaʻi roa, taeaʻe Philip, taeaʻe Sam, tātou taeaʻe Mauna, maitaʻi roa, tātou i te maitaʻi, te aroha faito ʻore o tō tātou Atua i teie nei mahana ʻāpī. ʻOaʻoa tātou i te parau tā te perofeta Ieremia e parau ra, i ʻitehia mai au e Iehova mai tahito mai ā, e ʻua here vau iā ʻoe i te hereraʻa mure ʻore. I faʻatae mai au iā ʻoe i tō aroha hāmani maitaʻi ra. Māuruuru ā i te feiā e ʻāpeʻe mai nei tātou, i roto ā i te tumu parau ʻāpī, nō teie nei mahana ʻāpī. Tuʻu anaʻe tātou i teie mahana i roto i te rima o te Atua, e nāna e haʻamaitaʻi tātou i roto i te faʻatiʻatiʻaraʻa i tāna parau. Te riro e rāmepa e arataʻi i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua, te taeaʻe Sam, ʻia ora na i tō tātou fārerei i te poʻipoʻi. Māuruuru, taeaʻe Philip, fāriʻiraʻa mai, e ʻia ora na i te fārereiraʻa, e ʻia ora na te ʻorometua Noho, tō tātou taeaʻe Mauna, e roto tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau haʻapurororaʻa, i te tuatāpaparaʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati. Te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te hau o te Atua i niʻa ia ʻoutou. Māuruuru. Māuruuru, terā, tē tuʻu ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Atua, e nā te taeaʻe Sam e rave mai tā tātou pure. ʻOia. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, te Atua ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. E Atua ora hoʻi ʻoe, mai tā mātou i heheu na i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Inaha, tei pihaʻi iho ʻoe ia mātou i te mau taime atoʻa. Nā ʻoe hoʻi e pūpū atoʻa mai nei i teie nei aho ora, tā mātou e fānaʻo nei. I ora ai mātou, e nehenehe mātou ʻia fārerei te tahi, te tahi. Nō reira, i teie taime ra, tō mātou Atua, tē hinaʻaro nei mātou te tauturu o te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi ia mātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e tauturu ia mātou te ʻiteraʻa i tā ʻoe mau hāmani maitaʻi, tā ʻoe tīaʻiraʻa, tā ʻoe arataʻiraʻa, ʻeiaha noa nō mātou nei, nō te mau taʻata atoʻa rā e vai ra i niʻa i te tino o teie nei paraneta. Nō reira, ʻia vai mai tō ʻoe ra hau, e haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe mai nei i teie nei mau tuatāpaparaʻa. ʻIa vai atoʻa tā ʻoe haʻamaitaʻi i roto ia rātou, i teie nei e a muri noa atu. ʻIte aroha mai ra i tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, e faʻatae atu nei ā nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, tā tātou pure e te taeaʻe Sam. E te ʻorometua Noho, ʻua hiʻo mai nei tātou i te parau nō te hōʻē Atua ora. E faʻatupu nei te mau temeio ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamanaʻo. Nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te mau parau atoʻa tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei, māuruuru maitaʻi te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip, ʻoia mau i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma mai te mahana inanahi nei. Tē faʻahaʻamanaʻo mai tātou ē teie Atua i haʻamorihia e ʻĪteraʻera, ʻo te hōʻē Atua ora, ʻaita te mau mouʻa i fānauhia, ʻaita atoʻa te mau ʻāivi i ʻitehia atu ra, e ʻua vai ʻē na ʻōna. E taua Atua nei ā, ʻaita tōna ʻōmuaraʻa, ʻaita tōna faʻahopeʻaraʻa. Taua Atua nei ā teie, e faʻaʻite pāpū nei tōna, parau tātou ē tōna tiʻaraʻa ora, terā tiʻaraʻa poiete, e nā roto i te faʻatupuraʻa i te mau temeio, e tē ʻite nei rā tātou i ʻō nei, ʻaita te temeio i tae noa mai mai te rā. Tē vai ra rā te tahi mau tītauraʻa i tītauhia, nehenehe ai te temeio e tae mai ai. E ʻere paʻi ē nō te mea ē, e Atua teie ra rā, e rave noa ʻōna mai tāna hinaʻaro, ʻaita e tuhaʻa atoʻa tā te taʻata i roto. Te parau ia nō te tiʻaturiraʻa, te parau nō te auraroraʻa, e te parau nō te faʻaʻoromaʻiraʻa. I ʻō tātou e ʻite ē te reira temeio, nō ʻō mai te reira temeio i te Atua ra. Hōroʻa anaʻe tātou i te tahi mau hiʻoraʻa i roto i te taime e ʻōpua ai ʻĪteraʻera e haere i ʻō mai i te miti ʻuteʻute, tē vai ra te faʻanahoraʻa a te Atua. Faʻaue iā Mōte. Māmū noa ʻoutou, nāʻu e tamaʻi nō ʻoutou, e te piti, haere ā ʻoutou i mua. Tae mai ʻō nei iā Iosua, tuhaʻa tā ʻoutou e au ʻia rave. Maoti rā te ʻāpeʻeraʻa ia ʻoutou i te ʻāfata faufaʻa. ʻIa tae ʻoutou i te pae ʻānāvai pape, tīaʻi ʻoutou. E ʻere mea taʻahi noa mai terā. Tē ʻite ra tātou tē vai ra te parau nō te tiʻaturiraʻa, te parau nō te auraroraʻa, e te parau nō te faʻaʻoromaʻiraʻa. I ʻō ia te upoʻotiʻaraʻa e tae mai ai, i ʻō ia te maitaʻi e haere mai ai. E, ʻia haere mai tātou i roto i te mau faʻaoraraʻa temeio tā Ietu i rave i tōna tau. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻua rave ʻōna i te huare, ʻua rave i te repo, ʻua rave i te mau, te parau rahi tā Ietu e parau nei, haere, ʻua ora ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo. ʻA tiʻa i niʻa, ʻa rave i tō ʻoe roʻi. I reira tātou i ʻite ai ē, tuhaʻa tā te taʻata maʻi i roto i te parau nō teie faʻanahoraʻa, tuhaʻa atoʻa tā tātou i roto i te reira tuhaʻa, tuhaʻa atoʻa tā te Atua. E ʻere paʻi pauroa nā te Atua. Tē vai ra iho ā tā ʻoe tuhaʻa, tē vai ra iho ā tā te Atua tuhaʻa. I roto rā i te haʻapiʻiraʻa tāpati inanahi nei, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai ai ia tātou i te huru o teie Atua ora, tei hāmani i te taʻata, tei poiete i te mau mea atoʻa, e teie taime, tē hinaʻaro ra ʻōna e faʻahaʻamanaʻo ia ʻĪteraʻera ē, faʻahaʻamanaʻo atoʻa ia Iotua ē, Iotua, mai tā ʻoe i ʻāpeʻe mai ia Mōte, ʻo ʻoe, ʻāpeʻe atoʻa vau ia ʻoe. E te reira, tē riro ra te reira parau i te faʻaitoito maitaʻi i tō tātou ʻāʻau i teie anotau hopeʻa. Faʻaitoito maitaʻi i tō tātou tiʻaturiraʻa ē, noa atu te rumaruma, noa atu te feʻaʻa, noa atu te tarapaperaʻa e te ruru taina e ʻauaha atu nei tātou. Nō te mea rā, i niʻa iho i tā ʻoe parau e te Atua, i niʻa iho i tā ʻoe parau, e parau mai ra iāʻu e te Fatu. Mai tā Petero e parau. Nō te mea nā ʻoe i parau mai, tē tuʻu ra vau i te ʻupeʻa. Nō reira, faʻauta anaʻe i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te reira parau i te ʻiteraʻa tātou ē, teie Atua, e Atua tē rave noa nei ā i te temeio, mā te peʻe maitaʻi ra i te mau tītauraʻa e faʻanahohia mai, e ʻaita atu i te temeio nehenehe tā tātou e faʻahoʻi i roto i te rima o te Atua, maoti rā tō tātou ia ʻāʻau. E te tauiraʻahia tātou mai tā Pauro e parau i te Karatia pene 2 te ʻīrava 20 ē, inaha, ʻua faʻatātaurohia vau mai tō te Metia ra. Tē ora nei au, e ʻere hua rā vau, te Metia ra tē ora nei i roto iāʻu nei. Nō reira, te tahi ia manaʻo tā tātou e nehenehe e ʻite mai, te mea ʻore i tiʻa i te taʻata e rave, tiʻa roa te reira i te Atua ʻia rave. Tē vai nei rā te paruparu, tē vai nei te pūai ʻore o te Atua, i mua i te hōʻē ʻohipa, maoti rā, tā ʻoe māʻitiraʻa, tāʻu māʻitiraʻa. Nehenehe te Atua e poiete faʻahou i teie ao mai te ʻamoraʻa mata, nehenehe ʻōna e faʻatiʻa i te taʻata mai te pohe mai. ʻEita rā ʻōna e nehenehe e haru i tā ʻoe faʻaotiraʻa. I reira te mana o te Atua e riro ai ei pūai ʻore. Nō te aha, nō te mea ʻua vaiiho te Atua i te māʻitiraʻa, nā te taʻata e māʻiti. Vaiiho ʻōna i te taʻata i tāna faʻaotiraʻa. Tōna ra hinaʻaro, ʻia nehenehe te taʻata e māʻiti iāna. Tā tātou atoʻa ia tītauraʻa i teie mahana. Māuruuru, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i teie mau parau, ʻoia mau, e au ia tātou i haʻamanaʻo. Tei roto tātou i te Iosua i te pene 4, e te taeaʻe Anselme. Tē vai ra paʻi i roto i te pene 4, ʻua tae ʻo ʻĪteraʻera i te rāpae mai i Ioritana. E ʻua rave rā te Atua i te hōʻē ʻohipa nō te faʻahaʻamanaʻo. E manaʻoraʻa, te parau nō te mau ʻōfaʻi. E aha te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e rave mai, tō te Atua faʻaueraʻa mai roto mai iā Iosua, ʻia ravehia te mau ʻōfaʻi nō te faʻahoʻi faʻahou mai i rōpū i te ʻānāvai, e haʻamanaʻoraʻa i te ʻohipa tā te Atua i rave. ʻOia mau te taeaʻe Philip, tā tātou i ʻite ra i roto i te pene 4, i teie nei, nā te ʻīrava atoʻa paha tātou e arataʻi i roto i te tuatāpaparaʻa. E tē nā ʻō ra i roto i te pene 4, Iosua pene 4, e nā te ʻīrava 1. E hope roa aʻera te taʻata i te tae i te tahi pae i Ioritana ra. ʻUa parau mai ra Iehova iā Iosua, nā ʻō mai ra: ʻA māʻiti na i te taʻata tino 12 nō roto i te mau taʻata nei, hōʻē ʻōpū, hōʻē taʻata e ʻati noa aʻe. E, terā te faʻanahoraʻa tā te, mea pāpū maitaʻi ia, māʻiti ʻoe i te mau taʻata roto nā ʻōpū 12. Hōʻē taʻata nō te ʻōpū tātaʻitahi. E, ʻīrava 3 tē nā ʻō ra, ʻa parau atu ai ʻoutou iā rātou, e nā ʻō atu: ʻA rave na ʻoutou i te ʻōfaʻi ʻia 12 nō rōpū i Ioritana nei, i te vāhi i tiʻahia e te ʻāvae o te feiā e tahuʻa, mā te turori ʻore ra. ʻA hōpoi atu ai i te vāhi tā ʻoutou e taʻoto i teie nei ruʻi ʻa vaiiho ai. Teie, terā te faʻanahoraʻa, māʻiti 12 taʻata, hōʻē taʻata nō te ʻōpū tātaʻitahi o ʻĪteraʻera. E tā rātou ʻohipa e rave, e rave ai te mau ʻōfaʻi i roto i teie ʻānāvai Ioritana, e ʻāfaʻi mai i te vāhi marō. E aha tōna faʻanahoraʻa, e aha tāna raveraʻa, e haʻamauhia te hōʻē fata. E haere mai tātou i roto i te ʻīrava, paʻi nā te ʻīrava 4. ʻUa parau atu ra Iosua i nā taʻata tino 12, ʻo tāna ia i haʻapaʻo nō roto i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. Hōʻē ʻōpū, hōʻē taʻata. ʻUa parau atu ra ʻo Iosua ia rātou, ʻa haere ʻoutou i te tahi pae i te ʻāfata a tō ʻoutou Atua ra, a Iehova, i rōpū Ioritana nei, ʻa rave ai atoʻa i te ʻōfaʻi i niʻa i tō ʻoutou tapono, ʻia fāito atoʻa te mau ʻōpū o te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia taiʻo ra. E te faʻanahoraʻa ra, ʻia riro taua mea nei ei tāpaʻo nā ʻoutou, ʻia ui mai tā ʻoutou mau tamariʻi a muri atu, ʻia nā ʻō mai ē, e aha teie nei mau ʻōfaʻi. Teie, terā te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia rave i te mau ʻōfaʻi, ʻāfaʻi ai, haʻamauhia te hōʻē fata. E aha rā paʻi, ʻōfaʻi noa ʻoe, e aha paʻi tōna parau ra. ʻIa riro teie mau mea ei tāpaʻo nā ʻoutou. Haʻapāpū ra teie mau ʻōfaʻi nō roto ia i te ʻānāvai Ioritana. Nō reira, Philip, e ʻere te, mai te peu paʻi i hoʻi mai paʻi teie uʻi tamariʻi i muri mai. E rā paʻi te pape o Ioritana i niʻa i tōna fāito. E rā, mea hapuhia paha ia te mau ʻōfaʻi. E nehenehe ia rātou e parau atu ai, nā roto mai mātou i teie ʻānāvai, e nā niʻa i te marō, nā te Atua i faʻatāpaʻo. ʻUa riro i teie ei tāpaʻo, haʻamanaʻoraʻa, e te uʻi i muri mai, te ʻohipa tā te Atua ora i rave nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Te rātereraʻa mai, i rāpae mai, i terā pae mai i Ioritana. ʻUa riro ia te mau ʻōfaʻi ei tāpaʻo, ei hiʻoraʻa, ei haʻamanaʻoraʻa nā rātou ē, tō rātou Atua, e Atua ora ia. Terā, mai tā tātou e ʻite ra, mea rahi te mau tāpaʻo tā te Atua i hōroʻa i roto ia ʻĪteraʻera, ʻia ʻitehia paʻi tōna ʻohiparaʻa, tōna pārahiraʻa mai, tōna arataʻiraʻa i nūnaʻa. I roto i te fenua i ʻAifiti, te parau ra, tē anihia ra, hou rātou faʻaruʻe ia i ʻAifiti. Te tāpaʻo hopeʻa roa ʻino, maori rā, ʻia faʻatūtiahia te hōʻē ʻarenio, nā te ʻutuāfare tātaʻitahi, e te toto o taua ʻarenio ra, ʻia paraihia i te ʻūputa fare, e te pou i mua nei. Tāpaʻoraʻa te reira, nō te merahi, e tāpaʻo atoʻa ra nā roto i te toto o te ʻarenio, e ʻitehia ai ē, ʻua faʻaroʻo te ʻutuāfare, ʻua auraro te ʻutuāfare, ʻaore rā ʻaita i auraro. Tae roa mai nō tātou i teie mahana nei. Tē vai ra ānei ia tā tātou tāpaʻo, haʻapoto noa roa te taeaʻe Philip. Tāpaʻo ānei tā tātou? E haʻamanaʻo tātou, ʻeiaha nā tātou e ʻimi i te tāpaʻo, e rave i te faʻanaho, terā tāʻu tāpaʻo. Nā te Atua i hōroʻa mai, e ʻo Ietu tē pohe nei te tātauro, tōna toto tei maniʻi, tā tātou e ʻia fāriʻi, ei tāpaʻo nō tātou, roto tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, ia Ietu, ei tāraʻehara nō tātou, ʻo Ietu tē pohe nei te tātauro, ʻaore rā, ʻaita, ʻua pohe. E faufaʻa ʻore paha ia, terā ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu i te ruʻi toru. E aha atu ā tā te taʻata e nehenehe e pātoʻi. Tae roa mai i teie mahana, tē ʻore te taʻata e fāriʻi i te parau nō Ietu, e ʻo tē fāriʻi i te parau nō Ietu, tē vevo nei te parau nō Ietu Metia, nā roto i teie puta e ʻati tiʻa e teie nei ao. Tei roto i teie puta parau Pīpīria, tē faʻaʻiteraʻa mai te tāpaʻo fāito rahi. Ioane pene 3 ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Tāpaʻo, fāriʻi ānei ʻoe ia Ietu, ʻaore rā ʻaita. ʻĀreʻa ʻo tē fāriʻi ra, e ora mure ʻore ia. E ao tō te feiā e faʻaroʻo iāna ra, e noaʻa i te ora mure ʻore. Te tahi ia tāpaʻo nō tātou, te tahi ia hiʻoraʻa, nō niʻa i te ʻohipa tā te Atua i faʻaue ia Iosua i terā ra tau nō ʻĪteraʻera, nō tātou tō teie mahana nei. ʻAita tātou i vaiihohia i te tāpaʻo ʻore. Tē vai ra te tāpaʻo. E rau atu te mau tāpaʻo, te parau nō te tāpati. Tāpaʻo tō te reira tā te Atua i haʻamau. Te taime mātāmua te taʻata i hāmanihia mai ai, ʻua hōroʻa mai te Atua te parau nō te tāpati ei haʻapaʻoraʻa. Tā vai tā tātou e peʻe. Tā te taʻata e faʻanaho muri mai, ʻaore rā tā te Atua i haʻamau, te haʻamata-roa-raʻa. Te Atua te mana hope, te Atua e Atua ora, e vai ʻoia e a muri noa atu. ʻĀreʻa rā te parau nō te taʻata e ʻōtiʻa tōna, tae hoʻi te mea ʻaita tōna parau ʻaha. ʻĀreʻa rā te parau nā te Atua, e vai e a muri noa atu. E mau te raʻi, te fenua, ʻāreʻa tāʻu nei parau e ʻore roa ia e mau. Tā Ietu ia parau i roto i Mataio pene 5. Nō reira, te tahi manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, i roto i te mau manaʻo tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, ʻoia mau. Tō ʻorometua Noho, i te ʻōmuaraʻa o tā tātou i teie hepetoma, ʻua faʻahaʻamanaʻo ʻoe i teie parau, teie parau nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa. Nō te mea, tei roto tātou i te parau nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te aroha o te Atua. Mea rahi te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. E aha rā te mea e au ia tātou i teie mahana, e i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe tō tātou faʻaroʻo ʻia tupu i roto i teie parau nō te haʻamanaʻoraʻa. E manaʻoraʻa nā tātou, ʻia ʻore te reira mau maitaʻi o te Atua ʻia haʻamoʻehia nō te mea, Tē vai ra te tahi parau pūai tā tātou e parau nei i teie mahana, nō te mea tē vave ra tōna hoʻiraʻa mai. ʻIa vai te reira e tae roa atu i te mau tau fifi tā tātou e, tē ora nei tātou i teie mahana, mea e haere atu rā te fifi i te ʻūʻanaraʻa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. I roto i tā tātou parau nō teie nei taime, tē ani nei paʻi te Atua e, ʻia ʻohihia mai paʻi terā 12 ʻōfaʻi, nō roto i te tahora pape i te riatara, Ioritana paʻi ā. E te raveraʻahia mai te mau ʻōfaʻi, i muri mai i tō rātou tāpaeraʻa i ʻō mai Ioritana, tae ra rātou i te tahi pae pape. Te faʻahaʻamanaʻoraʻa paʻi ia rātou ē, ʻua faʻatupu paʻi te Atua i tāna parau fafau. E tē faʻatere nei ʻōna i te nātura. Faʻahaʻamanaʻo ra te reira ia tātou, terā ia i roto i te Iosua i te pene 4, i te ʻīrava 24, taiʻo atu vau. Tē nā ʻō ra, nā tō ʻoutou Atua hoʻi nā Iehova i haʻapāpā marō i taua pape ra ʻo Ioritana, i mua ia ʻoutou, e tae noa aʻera ʻoutou i te tahi pae ʻau ra. Mai tā tō ʻoutou Atua, tā Iehova i rave i te miti ʻuteʻute, tāna i haʻapāpā marō i mua ia tātou, e tae roa mai ra ia tātou i te tahi pae. ʻIa ʻite tō te ao nei te huru o te pūai o te rima o Iehova, e ʻia mataʻu hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova, e a muri noa atu. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē haʻapāpū ra te Pīpīria ia tātou ē, te Atua iho terā e parau ē, teie taime ra, maoti ʻua tae ʻoutou i ʻō mai, e teie mau ʻōfaʻi, e hōhoʻa atoʻa te reira nō te nūnaʻa o te Atua, e faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra te reira ia tātou, te mau maitaʻi rahi o te Atua i niʻa i tōna pupu taʻata. Faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra ia tātou atoʻa i teie te faufaʻaraʻa nō te haʻapiʻiraʻa i te mau uʻi i muri mai. Faʻaitoito atoʻa ra i te faʻataʻa-ʻē-raʻa i te mea moʻa, i te mea moʻa ʻore. E ʻite atoʻa paʻi tātou i te reira atoʻa, nō te mea, ʻō nei, te manaʻo pūʻohu e vai ra i ʻō nei, tē vai ra te parau o te feruriraʻa, tē vai ra te parau o te haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te parau o te faʻaroʻo, tē vai ra te parau o te haʻamoʻaraʻa. Teie nei tē faʻaʻohipa ra te Atua i te pae o te feruriraʻa, mai te hōʻē mōihaʻa, parau tātou mai te hōʻē mōihaʻa, tē riro i te haʻapiʻi, e te tautururaʻa. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te pūai, te haʻapaʻo maitaʻi o te Atua. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te faufaʻaraʻa o te haʻapiʻiraʻa i te ʻāʻamu. ʻEiaha te ʻāʻai. E ʻere hōʻē ā huru te ʻāʻamu e te ʻāʻai, ā. E te ʻāʻai ra e ʻāʻamu hāmani noa ia, e mea parau, parau tātou e ʻere te parau mau. ʻUa faʻatiʻaturihia ra te parau haʻavare e parau mau. E i ʻō nei tē hinaʻaro te Atua e parau ai ē, ʻeiaha te ʻāʻamu o te faʻaoraraʻa, ʻeiaha te ʻāʻamu o te maitaʻi o te Atua ʻia morohi. ʻIa nehenehe rā teie parau ʻia haʻapararehia i mua i te mau taʻata atoʻa. E ʻua ʻite tātou ē, tē vai ra te hōʻē parau ʻāpī ʻoaʻoa roa i moʻehia ia tātou. Hou Ietu ʻāreva i niʻa i te raʻi. I roto i te mau hora hopeʻa o tōna oraraʻa, ʻua faʻanaho Ietu i te tahi ʻamuraʻa māʻa. Tāna ʻamuraʻa māʻa hopeʻa. Nō te mea tahi ra Ietu haʻapaʻo e rave ai i te ʻōroʻa e tāna mau pipi. ʻUa mātau nei Ietu i te ʻamu noa i te pāta a te Iuta, faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō rātou faʻaoraraʻahia mai roto mai te tītīraʻa o ʻAifiti. ʻIa piri mai rā tōna hora i reira ʻōna e vaiiho mai ai i teie ao. Tē ani nei ʻōna ē, ʻua tae tōʻu taime e au iāʻu ʻia reva ē. Tē hinaʻaro rahi nei au i te ʻamu i tāʻu pāta e ʻoutou atoʻa. Faʻatiʻaraʻa Ietu i teie taime, horoi i te ʻāvae o tāna mau pipi. Terā Atua ʻEmanuera haere roa mai iō tātou nei. Teie Faʻaora, te Tamaiti a te Atua, parau atoʻa hia te Tamaiti a te taʻata nei. Haere roa mai i raro nei. Haere roa mai te tīroaroaraʻa ʻāvae o te mau pipi. Horoi i te ʻāvae o te mau pipi. E muri mai ʻua vāhi i te pane. Haʻamaitaʻi i te ʻāuʻa. Nā ʻō atu ra ia rātou, ʻa rave ʻa ʻamu. E manaʻoraʻa nā ʻoutou iāʻu. ʻA rave ʻa inu. Tōʻu toto teie, toto o te faufaʻa ʻāpī. ʻA rave ʻa inu, e manaʻoraʻa nā ʻoutou iāʻu. Tē nā ʻō ra Pauro i te Korinetia 1, pene 11, ʻīrava 26, ʻua ʻamu anaʻe ʻoutou i teie nei pane, ʻua inu anaʻe ʻoutou i teie nei ʻāuʻa. Faʻaʻite ā ʻoutou i te pohe o te Mesia, e tae noa atu i te mahana e hoʻi mai ai ʻoia. ʻĀmene. E taʻa ra ia tātou te maitaʻi, te aroha o te Atua. Terā aroha tāʻotiʻa ʻore, terā aroha māʻitiʻiti ʻore. Te haere-roa-raʻa mai i roto i te oraraʻa o te taʻata. I te parauraʻa i te taʻata ē, ʻua ʻite ʻoe, noa atu tō ʻoe huru, noa atu tā ʻoe peu. Tō ʻoe rā parau, mea faufaʻa tō ʻoe parau i mua iāʻu. Tē vai ra tō ʻoe faufaʻaraʻa i mua i tōʻu mata. Nō reira te Pīpīria e parau ai te Atua, e parau ai te perofeta Ezekiela ē, eʻita vau e māuruuru i te pohe o te taʻata ʻino. ʻImi ā te Atua i te rāveʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia noaʻa i te ʻite i te parau mau. ʻIa nehenehe te taʻata atoʻa ʻia fāriʻi, ʻia tātarahapa. ʻIa tātarahapa mai tā Ioane i parau, Ioane Papatito i te Mātaio i te pene 3. Poro haere ra i te mētēpara i Iudea ra, e tātarahapa, e tātarahapa. Tē fātata mai nei te pātireia o te ao. ʻIa tae mai Ietu i reira tōna nāʻōraʻa ē, teie te ʻĀrenio a te Atua, te hōpoi i te hara o te ao. Te hōroʻaraʻa tāna i hōroʻa. E tā tātou faʻahoʻiraʻa i faʻahoʻi. Faʻahoʻiraʻa tā te mau pipi i rave i terā mahana. Horo Ietu i te ʻāvae, haere mai Ietu i teie punu, teie pape, teie tauera. Tūturi, horoi, hōroʻa i te ʻāuʻa vine, parau ra e toto teie nō te faufaʻa ʻāpī. Faʻahoʻiraʻa te taʻata i taua mahana ra, tā tātou atoʻa paha e nā reira nei. Faʻahoʻiraʻa i ravehia, te faʻahoʻiraʻa i te ʻāuri i roto i te rima, i roto i te ʻāvae. Hōroʻa mai ʻōna i te vini nā tātou, hōroʻa tātou i te vini tāna na. I roto i te reira hiʻoraʻa, noa atu ā te reira. ʻIa tae i te mahana mātāmua o te hepetoma, tē faʻaroʻohia ra te hōʻē reo i te hūrōraʻa i niʻa i te raʻi. Hāte, tei hea tō ʻoe tara i te pohe, tei hea tō ʻoe rē? Noa atu te faʻahoʻiraʻa ʻino a te taʻata i niʻa iho i te Tamaiti a te Atua. ʻAita te Tamaiti a te Atua e hiʻo ʻē i te taʻata o tāna i hāmani. Piʻi faʻahou ā Ietu ē, Hāte, tei hea tō ʻoe tara i te pohe, tei hea tō ʻoe rē? Te tiʻaraʻa mai Ietu mai te pohe, mai te tāviri te reo te upoʻotiʻaraʻa nō tātou tātaʻitahi. E ʻere i te mahana mātāmua, e ʻere i te piti o te mahana, te toru o te mahana, i reira te upoʻotiʻaraʻa te ʻiteraʻahia mai. Nō reira, tē haʻamaitaʻi nei tātou i te Atua nō teie ʻōroʻa tāna e vaiiho mai. Mea pāpū maitaʻi te ʻōroʻa tāna e vaiiho mai. Tē nā ʻō ra e haʻapaʻoraʻa tāmau nā ʻoutou. Teie nei, niʻa i te parau nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa, e faʻahaʻamanaʻo anaʻe tātou i te hōʻē ʻohipa, faʻahaʻamanaʻo hoʻi tātou mai tei vaiihohia mai. ʻEiaha tātou e faʻahaʻamanaʻo ai mai te peu e te faʻahaʻamanaʻoraʻahia mai tātou ai e tītona, e rave iho ā tātou i te tītona. Mai te peu e te faʻahaʻamanaʻoraʻahia mai tātou ai e taro, e rave hoʻi ia tātou i te taro. ʻŌ nei rā, ʻaita paʻi e taro, ʻaita e ʻuru. ʻAita e uto i roto. Nō reira, e au tātou i haʻapaʻo mai i te parau nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa. ʻAita e ʻōroʻa noa nā ʻoe. ʻEiaha rā ʻoe e faʻahuru i te mea tā te Fatu ʻōroʻa i haʻamau. Mai te peu vau ʻaita Fatu ʻōroʻa, ʻaita vau e ʻāfaro. Tē vai ra ia tōʻu māuruuru ʻore mai te peu e haere mai te tahi taʻata e taui i tāʻu i faʻanaho i roto i teie ʻamuraʻa ʻōroʻa tāʻu. Nō te reira Ietu e nā ʻō ai ē, ʻa rave mai ā ʻamu, tōʻu tino teie. ʻA rave mai ā inu, tōʻu toto teie. Te reira te tahi ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. E nō tātou atoʻa i teie mahana, tē vai ra hōʻē ʻohipa ia tātou i faʻaʻitehia te parau nō te pohe. E nehenehe te pohe e tae mai, ʻaita tātou e ineine. ʻAore rā ʻia fā mai Ietu, ʻaita tātou e ineine. Tē parau ra ia te Pīpīria, auē ia tau ʻoto. Auē ia tau ʻoto. Nō reira, ʻia nehenehe te Atua e tauturu ia tātou, e faʻaitoito i tō tātou ʻāʻau. Te haʻamanaʻoraʻa i te parau tā Tāvita atoʻa e parau ra ē, e aha rā tāʻu e hōpoi nā Iehova i tōna mau hāmani maitaʻi. Mea faufaʻa nō tātou i ʻite, tē vai ra te tahi mau tuhaʻa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻua ʻite tātou i tōna rima pūai i te tororaʻa mai. E ʻua ʻite tātou i tōna mau mana haere i tō tātou oraraʻa. I ʻore ai tō tātou vaha e nehenehe ʻore e parau. ʻOre ai tō tātou vaha e nehenehe ʻore e faʻaʻī ai te parauraʻa ē ʻaita. ʻUa tano i teie Atua, e Atua maitaʻi, e Atua aroha. ʻUa ʻimi noa na ʻōna i te maitaʻi nōʻu. ʻImi noa na ʻōna i te rāveʻa nōʻu. Nōʻu hoʻi rā te ʻino, te ʻoreraʻa e pāhono i terā. Nōʻu hoʻi ā taua ʻoreraʻa, i ʻore vau e hinaʻaro e peʻe i terā. Nō reira, i teie mahana tē parau ra Pauro, i teie mahana tē faʻaroʻo ra ʻoutou i tōna reo. Haʻapāpū i te fāriʻi i tōna reo i teie mahana. Te mea ananahi, ʻaita tātou i ʻite, e faʻaroʻo faʻahou rānei tātou i te reira reo. Terā te tahi manaʻo. Taeaʻe Philip, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho, te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i te mau parau faufaʻa roa ia tātou. ei faʻahoʻiraʻa i tō tātou feruriraʻa i niʻa i te parau i pāpaʻihia e te Atua. Taeaʻe Sam, tē nā ʻō ra paʻi te tahi manaʻoraʻa ia tātou ē, te hōʻē o te mau pātereareha ʻo Iatopa. I roto i tāna faʻahaʻamanaʻoraʻa, tē nā ʻō ra i roto i pāpaʻihia, i roto i te Tetene, i te pene 28, ʻīrava 20, e tae roa mai 22, tāpeʻa mai rā vau i te mau manaʻo rarahi, ā. Tē nā ʻō ra paʻi i te pāpaʻiraʻa, ʻua ʻeuhe ihora Iatopa, nā ʻō atu ra, ʻia tiʻa iā ʻoe e te Atua. Peʻe iho ʻoe iāʻu. E ʻia tīaʻi mai ʻoe iāʻu i tōʻu nei haereʻa tāʻu e haere nei. E ʻia hōroʻa mai ʻoe i te māʻa nāʻu e ʻamu, e te ʻahu e ʻahu. E ʻia faʻahoʻi mai iāʻu i te ʻutuāfare o tōʻu metua mā te ora. Ei Atua nōʻu Iehova i reira. I tā te ʻorometua hoa noho i faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou. ʻUa hinaʻaro atoʻa ia Iatopa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻeuhe i te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, e ʻia hoʻi tātou i te Atua ra. E aha te tahi manaʻo pāpū roa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai? E tiʻaturiraʻa pāpū maitaʻi te reira e hōroʻahia mai ra, e nā roa vau e parau te taeaʻe Philip, nō roto mai te pāpaʻiraʻa moʻa tā te Atua i fafau, i faʻaurua i tōna ra mau tāvini i terā i tahito ra, nō te pāpaʻi mai i te mau parau. Teie nei, e rave rahi mau tāpaʻo tā tātou e hiʻo aʻenei, ā, mea nō tātou rā paʻi i teie mahana. I ʻite ai tātou i taua mau parau ra, i ʻite ai tātou i taua mau tāpaʻo, mau arataʻiraʻa a te Atua i terā uʻi, e terā uʻi, terā nūnaʻa ʻĪteraʻera, terā tau, e terā tau, tae roa mai i teie mahana, ʻaita e hiʻo tātou ia ʻĪteraʻera e vai mai ra i teie mahana, mea, te mea, e māere vau, mea nāfea paʻi ʻōna e vai noa ai, hōʻē nūnaʻa i te haʻihaʻi roa ʻino. E te tahi rā vāhi tā tāʻu e ʻite ra, maori rā, i roto i te puta, te Pīpīria, parau e faʻauruhia mai te Atua, te tahi ia tāpaʻo rahi tā tātou e ʻite i teie mahana nei. E, ʻia au tō tā tātou e ʻite ra, tāʻu e hiʻo ra, i roto paʻi i te Ioane, e Ioane, te parau, tē fafauhia mai ra paʻi te parau nō te Vārua Maitaʻi. Te Vārua Faʻaaʻo, tā te Atua, tā Ietu e fafau, e tono mai ʻoia i tāna mau pipi i tahito ra. E te Vārua Maitaʻi e haere mai, e tōna hōroʻa mai te tahi haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē, e faʻahoʻi mai ʻōna i niʻa i te mau parau atoʻa tā tātou e heheu nei. Tē ʻite ra tātou te hinaʻaro o Iatopa, tā te mea horo ʻōna, e tē fafau ra ʻōna i te Atua, e mai te peu e faʻahoʻi mai ʻoe iāʻu ra, e peʻe ʻoe iāʻu. Hōʻē ā huru nō tātou tō teie mahana nei. ʻUa riro te puta e tāpaʻo nā tātou, e ʻite e tātou te mau parau tā te Atua e hōroʻa mai. ʻAhiri mea faʻaroʻo tariʻa noa, e rere paʻi, e taui paʻi te taʻiraʻa muri iho. Terā, ʻia taui noa atu te taʻiraʻa, ʻia taui noa atu te haʻapiʻiraʻa, tā tātou e faʻaroʻo mai ra, tātou e ʻapo mai, e hoʻi mai tātou i roto i te parau nā te Atua, e ʻite tātou e aha rā tā te pāpaʻi mauhia. E, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou, e haʻamāramarama ia tātou, te tiʻaraʻa e au ia tātou ʻia rave, ʻua fafau mai te Atua, ʻo Ietu, te Vārua Maitaʻi, te Vārua Faʻaaʻo. Nāna e haere mai haʻapiʻi ia tātou i te mau parau atoʻa tā Ietu i haʻapiʻi mai. E tōna haere mai te haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē atu, e te taui, e vai noa hoʻi. E nō reira, mai te Tenete tae mai te ʻApotarupo, te haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai nō tātou teie mahana nei, te tiʻa atoʻa ia tātou ʻia faʻaʻohipa, nō te faʻataeraʻa i te tahi pae tō tātou mau taʻata tupu. E ʻeiaha te rori, nō te mea e hape ia te ʻaveiʻa. ʻUa ʻite e Filipa, mea pinepine ʻoe rā te fenua i te ara, ʻia hape nei te GPS. Te GPS, e haʻi e roto poromu, nō reira, teie te tāpaʻo, tāʻu e faʻariro nei, tāʻu e ʻite nei, nō tātou i teie mahana nei, ʻoia te arataʻi hape ʻore. Terā rā, e au tō tātou i ʻite, nā hea te auraro i terā parau. ʻEiaha e taiʻo i terā ʻīrava, ʻia ʻite rā, e te pae tano mai te nehenehe e faʻahuru ʻē riʻi. Nō te mea, nā vai faʻatītīʻaifaro. ʻUa fafauhia mai paʻi Vārua Maitaʻi, te Vārua Faʻaaʻo. Tā Ietu i hōroʻa mai, e haʻapiʻiraʻa. E te parau ra Ietu i tāna mau pipi, e mea maitaʻi aʻe vau e haere atu. ʻAhiri ʻaita rā, ʻaita terā Vārua Maitaʻi e haere mai, e nehenehe atu ra i te taʻata e haʻapiʻi i tāna faʻanahoraʻa, haʻapiʻi i te tahi tāna, haʻapiʻi, e hiʻo nei tātou te taʻata, mea maitaʻi nei. ʻĀreʻa rā e haere mai te Vārua Maitaʻi, e te tuati, e te tano, e mea taʻa ʻē riʻi te tahi, e taʻa ʻē riʻi tā te tahi, e huru ʻē riʻi tā te tahi, e te ʻohipa ia e ʻitehia ra te mahana. E aha te ʻaveiʻa mau? Nā te Vārua Maitaʻi tātou e arataʻi, e nāna e faʻatiʻa ia tātou, tei hea rā te vāhi tā tātou e haere, e ʻo vai tā tātou e auraro. E faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou, te Atua tā tātou e ui haʻamori, e Atua ora ʻoia, tei tīaʻi i ʻĪteraʻera i tahito ra, ʻo tē tīaʻi atoʻa ia tātou i teie mahana, e te parau vāhi tāpaeraʻa, maori rā te ora mure ʻore, nā roto ia Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻorometua Noho, e mau manaʻo hopeʻa roa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e faʻaoti atu ai i te pure. E aha te tahi mau manaʻo hopeʻa roa, i niʻa i te parau nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, i manaʻoraʻa nā tātou, i niʻa i te mau ʻōfaʻi, te tahi mau mea tā tātou e nehenehe e tuʻu roa i roto i te hōhonuraʻa o tō tātou tiʻaturiraʻa. E, māuruuru maitaʻi, faʻahaʻamanaʻoraʻa noa ia tātou i te poʻipoʻi e, ʻua hōroʻahia mai te hōʻē faʻanahoraʻa feruriraʻa nō tātou, nō tō tātou ia maitaʻi. ʻIteraʻa tātou ē, i tae ai tātou i te hōʻē vāhi maitaʻi, i maitaʻi ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa, i te tahi mau taime nā ʻō ra paʻi tātou ē, ʻauaʻe hoʻi vau, ʻauaʻe hoʻi vau, e ʻauaʻe hoʻi vau, nāʻu noa hoʻi i faʻaitoito, i tōʻu noa hoʻi pūai. Tē parau mai ra rā te ʻāʻamu ia tātou ē, maitaʻi ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita tātou i tāpae nā roto noa ia tātou iho. Tē ʻere ra tātou i te ʻite i te paʻari, ʻeiaha tātou e manaʻo ē nā tātou iho i ʻimi, ʻaita. ʻUa ani rā tātou hia ra roa i te paʻari, e tē vai ra hōʻē tei hōroʻa mai. Te vāhi paʻi e ʻere ai tātou i terā e terā, ʻua ʻite te Atua i te hōroʻaraʻa mai terā. Nō te reira te parau nō te haʻamanaʻoraʻa e faufaʻa ai. Nō te haʻamanaʻoraʻa ē, i tae ai ʻoe i terā reni, i tae ai ʻoe i terā faito, e ʻere nā ʻoe, e ʻere nō ʻoe. ʻIa hoʻi rā te hanahana e te haʻamāuruuru i te Atua, i tae ai ʻoe i ʻō. Maoti ʻōna i pairoti mai iā ʻoe, maoti ʻōna i mau mai iā ʻoe, i ʻitehia mai ai ʻoe i teie mahana, ei taʻata i roto i te Atua. Te tahi ia manaʻo tā tātou e nehenehe e rave i teie taime, ei ʻōpaniraʻa i teie tuatāpaparaʻa nā tātou. Māuruuru. Māuruuru, te ʻorometua Noho, e faʻaoti atoʻa tātou, ʻua tae tātou i te hopeʻa. Maitaʻi roa tātou i teie mahana, i roto i te aroha o te Atua, e i roto i tā tātou mau ʻohipa atoʻa haʻamanaʻo. Tē vai ra te tahi mau mea e te tahi mau tāpaʻo, ʻeiaha roa tātou e haʻamoʻe. Nō reira, te ʻorometua Noho, faʻaoti mai ʻoe i tā tātou pure i faʻaoti roa ra nā tātou. Nā reira, pure tātou. ʻIa hanahana ʻoe tō mātou Fatu, tō mātou Metua. ʻAita atu iʻoa i raro aʻe i teie nei raʻi e ora ai mātou nei, i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia. Terā Ietu tei reva i niʻa i te raʻi, hoʻi faʻahou mai ā mai tā mātou i ʻite atu i te revaraʻa. Tē ani nei mātou iā ʻoe, ʻia faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou mau hara. ʻIa tauturu mai ʻoe ia mātou, ʻia faʻahiroʻa ʻoe ia mātou te faufaʻaraʻa te parau nō te feruriraʻa i te hoʻiraʻa i muri. E te review-raʻa i tō mātou parau, i te ʻiteraʻa mātou ē, te mau vāhi i reira tō ʻoe rima mana i te ʻohipa pūairaʻa i tō mātou oraraʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia vaiiho i te tiʻahaparaʻa o tā ʻoe parau i roto i tō mātou oraraʻa tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi mai mātou pāʻatoʻa, tae noa atu i te feiā e ʻāpeʻe mai nei, e haʻamaitaʻi ia mātou i roto i te faʻaineineraʻa i tō mātou parau, nō te haereraʻa mai o tō mātou Faʻaora. Nō reira tō mātou Metua, terā mai tā mātou pure, nā roto ia Ietu Metia, te Faʻaora o tō te ao. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻĀmene.